sa kon e ta djis pa bo sa. Bo bienestar ta kiko ta nos prioridat. Manera e ta bisa bo, bo bienestar ta nos prioridat. Mira aki, ta un goso no pa nos ta ku bo den kada kada edishon pa nos kompartí temanan edukativo ku ta kontribuí na kalidat di bida i klaro, klaro, promé ku mi kontinuá mi tin ku manda mi saludo televidente pa abo ku ta sintá einan ora ku bo a duna mi e komentario. Mira aki Reniska. Mi ta baña, wak oloshi manera mi mira sinku pa shete bati, mi ta bay sinta dilanti mi televishon pa mi wak e programa Djis pa Bo Sa. Ey mira aki un abrasote grandi grandi pa abo, abo ey ku ta sintonisando nos y claro un y tur ku ta sintonisa nos via na via di RTV na Hulanda, Tambe na Boneiru, Sint Maarten, Aruba, mira aki unda parti ku bo ta sinti ta sintonisá nos via di nos plataforma sosial tambe un saludo kordial. E tema ku nos ta ban trata awe ta trauma médiko. Kiko ta trauma médiko? Konforme estudio, un averahe di 70 70 por shento di e poblashon mundial a eksperensiá un òf otro tipo di trauma. I for di e porsentahe aki, 3.9 ta trauma médiko. Bo sa ri bo no bo no sa eksperensiá manera bo tin miedu di bai dòkter basá tra basá riba tratonan ku bo ta haña di zusternan òf òf bo ta ña bo ku di dòkternan mes ku kada be ai bo mes atrobe bo ta kansa ai no bo ta muchu moli bo sa tipo di komentario ku ta laga bo sinti manera bo por ta malu. Bo tin bèrgwensi bisa ku bo ta malu. Esaki nos ta ban trata awe. I promé ku mi bai den nos versíkulo, mi ke invitá bo pa bo bai na muebleria Everyday Furniture, e muebleria ku ta ofresé tur lokual ku bo tin mester pa muebla bo kas. Nos ta papiando aki For di tegel te na sèt di sala, artíkulonan ku bo tin mester den baño, bo tin mester di wasbak, bo mester di pòchi wc, mira ki tur lokual ku bo tin mester pa muebla bo kas, ku nos ta papia di sala, kamber, kua parti ku bo tin mester, Everyday Furniture ta ofresé bo esaki. Hasi nan un bishita, nan ta situá nèt e zijweg riba Fokkerweg ku yama Lindbergweg, na final di e kasi na na final di e kaya ei nèt na moban drechi bo ta mira Everyday Furniture ku ta ofresé bo mueblesnan di kalidat Mira ke ku ta lokual ku abo tin mester. Nos ta ban sigui den nos vèrs. Bo ta haña esaki den Dos Reinan kapítulo seis versíkulo dieseis lesando for di e vershon Beibel Santu. I e ta bisa, Asina el a kontestá, No tene miedu, pasobra esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan ku ta ku nan. Ba tende lokual ku e vèrs aki ta bisa bo, Esnan ku ta ku bo. Esnan ku ta ku bo, aki nan sta papiando tokante di Dios ku su angelnan. E spiritu santu ku ta ku bo tur dia, tur momentu, tur ora ku nan tur aki t'ei pa protehá bo for di e maldat. Ke men ora ku bo ta haña bo ku duda, ku miedu ku hende ta hasi kos kontra bo, Aki e vèrs ta bisa bo ku bo no mester tin miedu, bo no mester tin duda di e daño ku e hende aya òf e situashon aki por kontribuí na abo. No! Dios no a krea bo pa bo tin un bida di miedu. Dios a krea bo pa bo tin un bida di kalidat i felisidat aki na tera. Pero e punto ta ku abo tin ku kere den dje. Pues tene e versíkulo aki ku ora bo ta sinti bo deprimí, bo ta sinti bo miedu di sigui, Bo tin ku kòrda, esnan ku ta ku bo ta mas ku esnan ku ta kontra bo. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras i nos ta bai un korte komersial i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku nos tema, Trauma médiko. Nos ta i bèk un djis, djis pa bo sa. Rumannan, felis aña! Nos tin un sorpresa pa boso, ya? Ja, ik moet op zakenreis, maar in mei ben ik terug en daarna gaan we naar de WK. Mundial! Sí, pero nos ke algu di boso. Koperashon! Koperashon! Awel, tende, ami tin mangusano, mi tin ku tur kos pa laba outo i mantené outo. I hiba mai unda ku mai ke bai. Awel, ami tambe ta bai mangusá, bai kumpra kos pa yuda mai kushiná anto limpia kas no. Bo ta mira no, pa funchi mara mester alé. Mama wa, unda nos a yega, mama wa, unda nos a yega, mama wa, unda nos a yega. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Akoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Watchers ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, Taste Happiness. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. I awe un biaha mas nos ta kla pa mustra bo tur e kosnan bunita ku tin aki na Everyday Furniture. Bo sa kaba ku Everyday Furniture tin muebles pa bo kas kompleto. Anto nos ta kuminsá mustra bo e bunita sèt di kama aki ku ta optenibel aki na Everyday Furniture. Esta un bunita sèt di kama koló shinishi ku su lusnan led den dje, tantu den e nachtkastje komo tambe na e kabes di e kama, meskos tambe na e toilettafel bo ta haña e lusnan bunita aki. Trauma médiko. Manera nos a menshoná, setenta òf ya un averahe di 70% estudio a demostrá di e poblashon mundial a eksperensiá un òf otro tipo di trauma. I ya, pa falta di estadístika, dus ku hende ta raportá ku nan tin un trauma, mi artíkulo ta menshoná, for di e poblashon aki, un averahe di 3.9% a eksperensiá trauma médiko. Anto esaki ta bai muchu mas profundo di lokual ku bo por imaginá. De paso, mi tin ku bisa bo ku abo mes tambe por ta pasando un trauma. Bo por ta pasando un trauma, bo no ta sinti manera e bo tin miedu di bisa, bo mes atrobe ke dolé kabes, bo mes atrobe ke dolé lomba, bo mes atrobe ke dolé barika. Anto ora ku bo ke bisa ku bo ke bai dòkter, hende ta traha kara fadá wak bo kuné. Ha? Esun ku tin ku bai ku bo, ai mira ke ta eksagerá bo ta eksagerá, mira ke ei ta asina tantu kos, pero bo sa, laga mi introdusí nos invitado djawe pa nos bai mesora den e tema. I e invitado ku mi tin ta un invitado konosí, ta un invitado di kas, ta un invitado ku bo a mir'é un par di biaha. Djis pa bo sa lo bo bai sigui mir'é tambe huntu ku nos. I awe e setting ta un poko diferente pasobra awe lo bai kompartí algu di su mes, pero. Atrobe, laga mi introdusí. Isholène Constancia, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa un bia mas. Deniska, masha danki, ta un plaser di t'ei huntu ku bo atrobe den e programa aki. Anto bo mester manera mi a bisa, pa mi semper ta un plaser di t'ei, ta sinti manera na kas. Sí, no, bo ta na kas. Bo ta na kas, Isholène. Anto, bo sa, bo sa kiko ta e dulsura ora ku bo ta den nos programa, hende ta gusta kon bo ta splika, Isholène. Bo ta splik'é na un forma asina simpel, asina fásil pa hende komprondé. Pero ya, bo tin hopi aña tambe den e área di sikologia, no? Sí, mi tin ongeveer dieshete aña komo sikólogo, anto mi tin ku bisa ku mi ta stima kada un dia. Mi tin hopi, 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 hopi pashon, mi ta ègt gusta. De fakto mi tin un par di tempu ta trahando na Brasami komo bestuurder, anto mi tin un Ku mi no por a manera ehersé e profeshon di sikólogo mes, pero mi tin un par di tempu kaba ku mi a bole kuminsá sa un par di ora komo sikólogo bèk. Bo tin muchu, bo tin muchu abilidat, Isha, muchu abilidat. Pero oke, ya nos saba un poko di bo, pero pa un hende ku ta sintonisa nos pa promé bia ku no konosé Isholèn, ken ta Isholèn? Bon, ami ta Isholèn Constancia Klaber, mi ta sikólogo, Ya, mi ta specialisa riba area di adiccion, trauma, famia, ya, mi hasi eigenlijk den psicologia tur caminda cu mi tabata por a sa haña expertise tambe mi a bay mi a bay den dje, dus nos a hasi hopi tambe cu ouderen. Cu nos grandinan. Sí, hende, sí, hende grandi, hendenan di edat, sí, pero atrobe mi tin hopi pasion, to vooral mi ta gusta hopi lokual ku ta trata trauma ta un dje kosnan ku mi ta gusta hopi. Sí. Mi ta haña hopi great ku awe i Sholèn den nos diálogo di awe ku lo bo bai kompartí asta bo propio eksperensia. Sí. Paso komo wak komo sikólogo anto e profeshon ku bo tin wak bo lo bo a kustumbrá di deal ku E hende ku su trauma, ku bo tabata e psicólogo. Pero ora ku bo mes pasa den, e ta kompletamente diferente. Pasobra awor aki bo no ta papia teorétiko basá riba bo estudio i riba e eksperensia dje hende, pero awor bo tin e triángulo. Bo eksperensia, E e Konosementu. E konosementu, danki, si, e teoria, ta e palabra mi ta buska, e teoria i bo tin e eksperensia di tur e pashèntnan ku bo a hèndel kuné. Si, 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 esei ta, esei, ya, trobe mi ta bisa kada kos ku nos pasa den, ta un, e por, den momentu ku e ta pasa den por ta ta duru, pero e ta un bendishon si, pasobra bo por yuda otronan tiki mas mihó, e ta duna bo un tiki mas Atrobe mi ta bisa ku si bo no, un sikólogo no a pasa den sierto situashonnan ke no por yuda un hende bon, pero kon ku bai bin ora ku bo hay un hende ku ta den me ku a pasa den mesun kos ku a pasa e ta bo ta relatá hopi mas fásil si esei si mi tin ku bisa. Sí, nan ta bisa na ingles, mi no ta haña e palabra na papiamentu, pero e tin un edge òf e tin un ventaha di un manera òf otro. Sí. Yo di Shalem, mi ta kere banda nos tema mesora, pasobra nos ta asina tantu di kompartí. Kiko ta trauma médiko? Bon, ora nos papia di trauma médiko, ta un trauma ku hende ta haña den e área di área médiko. Dus e ta mesun kos, bo tin un trauma ku hende por haña dor di por ta un aksidente, un hende a atraká bo òf bo a haña un aksidente di outo, abuso, dus diferente kos ku ta hasi un impakto grandi riba bo, anto e e kon ta bisa e lokual ku bo a pasa den dje ta duna bo sierto reakshonnan sikológiko anto ku fisiológiko. Nos papia di sikológiko ku bo ta haña pensamentunan negativo, bo ta keda ku pensamentunan manera mi ta den peliger, mi no por konfia, mi ta mi ta mi man ta mará, anto bo ta haña emoshonnan manera por ta Foral hopi bia miedu ku ansiedat ora ta trata di trauma. Trauma tin, ban bisa, un par di karakteristikanan grandi. Dus ora un hende haña trauma, kero nos por bisa un hende ta haña trauma ku pa por lo menos kuater siman el a pasa den algu ku ta hasi un impakto riba su kurpa, anto ku bo ta haña unu loke ku nos ta yama e ku bo ta rebibá loke ku a pasa, dus ku bo ta por ta bo ta sinta anto gewoon Ta manera un pelicula ta pasa cu di locualnan cu bo a cu a sosode cu bo, cu ta tur cos ta sinti manera bo ta pasando den dje atrobe. Of cu bo ta haya flashbacks, manera potretnan di un imagen, anto di mes e imagen ta bin cu cu bo sa cu felicidad, cu alegria, e ta bin cu cu ansha, e ta bin cu por ta tin ora hasta rabia of miedu, dus bo ta rebiba bek. E otro un banda ta ku hende ta beis ta kambia, ku bo ta mas iritá òf mas Bo sa, bo sa snel op je teentjes getrapt. Sí, nan ta bisa bo ta opvliegend. Ta un poco tambe nan ta bisa of no, bo ta opvliegend. Sí, ku bo ta reageer, bo ta rabia liye, of ku bo ta bira emocional liye, bo tin e parti tambe ku ta bira hiper vigilante, ku tur kos ku zona, ba kere algo a pasa ku bo no ta ni drumi abou, so konstantemente bo ta bo mente ta bezig ta scan pa unda tin peliger. Dus esei ta e, anto e delaster ku mi a lubida ta evita, ku bo ke evita tur loke ku ta kòrda bo di e trauma. Anto ora nos bai spesífikamente ora di ora ta trata di trauma médiko, ah esei mi tabata splika hoy, sorry ku mi no a kaba, bo tin ora ku hendenan ku a pasa den malesa króniko, bo tin e hendenan ku diripiente a bira malu ku tabata kasi fatal, dus ku mesora ene ta sinti manera bo sa mahera mahera di muri na moda di papia, anto bo tin e hendenan ku ban bisa Dokternan of e sistema mediko no a tuma nan na serio, anto ora ku ban bisa wende tin un ta sufri di algo anto kada bes e ta bai dokter anto dokter ta bisa ah no ta nada no ta nada no ta nada anto uiteindelijk despues di tantu tempu ta resulta ku e hende tog tin algo anto bo tin hendenan tambe huntu ku esei tambe un tiki hendenan ku konstantemente ta malu anto ku por ta un hende no sa kiko e hende tin Anto ku konstantemente ta manera no ta wòrdu tumá na serio. Anto e ta nifiká ku manera bo a bisa awor, esei ta pone ku hende ta kuminsá duda, e abo mes komo persona ta kuminsá duda, hey, mi kurpa ta lèterlik ta manera mi no por konfia mi kurpa, mi no por konfia mi señalnan pasobra ata tur hende ta bisa ku ta eksagerá, mi ta eksagerá òf bo mes ta trobe. No, pero Isherlan, bo ta tende asta mi sa ku abo i ki tende, ah no, pero ta Mentalmente bo ta malu. Sí ke men, bo no ta malu, ta mentalmente, ta bo imaginashon, bo ta kere pero lo bo ta bo ta sinti bo kos pero ah no ta bo imaginashon, ta bo mente, anto bo tin tendensia kere tambe no. Sí, pasobra vooral ora ku anto mi ta kere por ta ta bon pa mi duna un tiki di mi eksperensia aki nanan, ongeveer Ya mi ta mi por bisa tambe ku mi ta tin un kondishon ku konstantemente mi tabata malu. Dus ku pa regla mi ta tin hopi por ta mi por bisa ta endometriose, anto na momento ku bo tin bo regla bo tin hopi doló, anto endometriose no ta wòrdu rekonosé fásil. No, mi ta kòrda nos ta tin e programa ei, si. Nos a splika e kos antes ku ta te ora ku e ta Ya, hopi leu ta bai, si of no? Ora ke ta drástiko, de paso, de paso Ishelan, promé ku bo sigui konta bo eksperensia, m'a m'a tene, m'a m'a lesa un mensahe di un persona ku a eksperensiá esaki riba Facebook ku ta te despues di tantu aña di sufrimentu e ora ei nan a deskribí esei ta un kos ferfelu. Sí, mi por bisa den mi kaso a dura seis aña promé ku mi por a haña un diagnose. Anto eigenlijk sin konta e añanan promé. Anto uiteindelijk ora ku bo no sa komo hende muhé, ora ku bo tin menstruashon ku bo bisa ey mi tin hopi doló, mi no por hasi esaki òf mi no por bin tra, anto e reakshon ta manera ta un menstruashon bo tin, ta ki drùk bo ta hasi. Ay dal un paracetamol. Si, dal un paracetamol. Ay bo mes ta trobe, bo ta moli homber. Si. Bo ta muchu moli. Si, ami ta kòrda un hende, un ex kolega yega bisa mi, Ki ora ku bo ke un kos falta bo? Anto mi ta kòrda mi a bis'é si, pero mi tin un kondishon, ta p'esei un kos falta mi. Anto mi ta mi a mira na dje ku e tabata e kos a sinti el e hopi malu. Anto uiteindelijk bo ta kumi kiko esei, e eksperensia ei kiko el a pone mi hasi di siña Ban bisa guli bo doló, des purba hasi tur kos ku doló numa, pasobra tòg ta ami ta eksagerá. E mi ta kòrda at some point tabata asina malu ku den henter un luna mi ta tin por ta un dia i mei ku mi ta tin un tiki rùst, ku mi no ta tin doló òf ku mi tabata sinti bon, pasobra huntu kuné ta bin hopi fatiga, kansá, Beis, mi no por ochor bati, mi ta kla pa e dia ei, dus mi no por funshoná despues di ochor. Anto mi ta. Ochor djanochi. Ochor djanochi. Anto mi ta kòrda ku mi a bisa, mi tabata hasi orashon, anto mi a bisa Dios ku Señor, mi ta bai hasi tur kos ku e endometrioso konfiando bo ku abo ta hasi algu pa mi. Anto, ya, esei a pone ku mi a hasi hopi kos, pero despues di esei a dura un par di tempu ku mi a haña e diagnose. Anto una bes ku bo haña e diagnose. Mi ta kòrda promé ku mi a diagnose kaminda mi a sinti lèterlik ku mi por bisa si tabata un no komienso di un trouma pa mi pero ta manera bo sa manera e e un un ku bo ta sende un kandela anto e kos a hasi buf mi ta kòrda dòk mi a hasi promé kei ku operatie anto dòkter a bisa mi e no a mira nada anto el a bisa mi señora bo tin ku komprondé ku tin hende ku no ta haña kontesta pa loke nan ta hasi anto mi a sinti manera un kos a hasi tik tik den mi kabes pasobra mi ta pensa manera Tantu doló, anto no tin nada ke mene, anto e ta versterk e pensamentu ku ora ta ami ta eksagerá. Anto, anto, anto wara mi Shorlene, sin konta tur e reakshonnan ku bo tin ku deal kuné tambe den tereno laboral i den bo, di bo, bo hendenan, den bo kring, no? Sí, den bo ambiente pasobra bo tin ku deal ku e bèrgwensa, manera bo a menshoná, laga mi keda Laga mi gulié. Anto awor na final di e kos awor bo ta bai serka esun ku por yuda bo, ta bisa bo ku bo tin ku komprondé. Sí, mi por komprondé pasobra den e momento ei e no a mira el a hasi un kijkoperatie, no ta tin evidensia di di endometriose, loke sí ku nan a mira tabata señal ku por ta tin, pero nan no a mira nada ku an aki tin endometriose. Anto esei pa mi tabata manera, mi a sinti manera Bo sa bo ta bo a pèrdè kòntròl di tur kos, ta ami ta kèns, ta eksagerá mi ta eksagerá anto, dus tur pakiko mi tin tantu señal anto mi no ta hañando niun bo sa niun bewijs di ku ta e kos aki bo tin. Anto mi ta kòrda esei si ta un kos ku a kansa mi hopi, anto despues un par di luna uiteindelijk nan a logra hañ'é pasobra manera bo sa endometriosis por krese diferente parti den bo kurpa, anto uiteindelijk e tabata un kaminda ku dòkter no por a mir'ele. Dus mi mester a despues di esei mi mester a bai ora i mi mester a bai hasi un operashon pa sak'ele. Anto uiteindelijk esei tabata un di e kosnan ku ya kaba a pone mi pensa ku mi tin ku wanta doló. Dus mi a kustumá di wanta doló, mi a kustumá di ora ku algu falta mi, Di bo no ta dje, dus ku ora mi ta malu mi ta sinti ku mi tin règt di ta malu. Mi ta sinti ku mi mester ta, bo no tin, bo sa ta manera bo no tin e bo no tin un motibu, dus hasi fuerte, sigui tras, sigui hasi loke bo tin ku hasi. Mi ta kere, mi ta kere, Isholan, abo lo por konfirmá loke ku mi ta bisa, mi ta kere lòs for di e eksperensia ku bo tin ku e dòkternan ku no ta mira nada pa bo wòrdu diagnostiká, e ambiente ta traumá bo mas tantu. Sí, bo sa, si mi ta kere si ta sigur, pasobra, wak, mi por bisa, si mi bisa e e parti di ginecoloog no tabata ku e no tabata, esun ora ku mi a bai serka dje, ku mi a pasa un par kaba, e tabata esun ku a bisa mi e ta pensa ku ta esaki ku a bai buska. Pero bo sa ora bo a bai un par kaba, ya kaba bo mente ta riba bo sa bo ta verwacht un tiki ku bo no ta wòrdu tuma na serio. Anto na momento ku e dòkter bisa un kos asina, ta loke e ta bisa loke ke ta mira, eh. So el a bisa tambe e ta pensa ku si pero solamente no tin bewijs. Pero loke ku si mi por bisa ta ku despues di esei un par di aña despues mi a ta tin un operashon grandi, anto despues di e operashon mi a kuminsá tur kos a bai bon bon, des operashon a bai bon, mi a bai kas èkstra trempan, No tin doló ta bai bon, anto di repente un dia mi a kuminsá ku doló. Anto mi ta bai dòkter, dòkter a bisa mi operashon a bai bon, no tin nada, mi ta bai keda bai, e ta bisa mi pero no pero mi tin doló. Mi a bai dòkter di kas un par di bia, un par di bia, mi ta kòrda tin un un dòkter ku a val in, e di mi ta bis'el e dòkter bo sa mi tin sinti manera Na mi barika tin manera un bòletje aki nanan, anto e ta sinti straño, mi tin doló, mi ta kansá, mi tin sopos mi a pasa e dia ku mi mester a rekuperá pero ainda no ta bai bon. E dòkter di ku mi, bo sa segun mi e bòletje ta gewoon bo sa ta bo peso. Ta bo peso. No ta hari, pero e kos aki no ta koe hari. No, e ta, ya bo No, e kos ta un kos hopi doloroso, ke men den bo doló, bo tin ku, bo tin ku Bo tin ku aseptá e komentario tambe. Wak, mi no ke pone drástiko, pero wak, emoshonalmente kos di ta fuerte. Bo sa, mi ta kere e ta, e ta, e ta por ta fuerte dependé. Mi tin tendensia di tuma kosnan hopi bia ku den sentido ku wak si e ta bisa asina, Mi ta kere ku e lo tin un motibu pa e ta bisa asina. Ku ami tin ku tum'el pa mi? No, pasobra mi ta bisa por ta e tambe su man, dus letterlijk ta einan su kapasidat a yega. Dus ora mi no por tum'é na malu pasobra e ta por ta ta mira mi, e ta kontrolá, e no ta mira nada partikular. Loke ku si mi por bisa ta ku tin ora si ku si un hende ta keda bini ta bon pa bo ban wak van oke kon pa yuda bo si. Pasobra esei si ta loke ku mi a eksperenshá dor ku di e a dura for di Eind oktober te ku mart ku m'a keda kana dòkter e temporada ei, sin ku ta haña nada. Anto a yega un dia ku mi eigen huisarts m'a hañ'el, anto di ku mi basá, mi no ta laga bo bai wikènt ku doló, bai un un sirujano. Anto ora m'a bai e chirurg, m'a bai e chirurg, anto e a laga hasi tèst mesora, anto A resultá ku loke ku tabata bòlètje tabata mi tripanan ku tabata mai un breuk, anto mi tripanan tabata pafó di mi kurpa. Anto el a bin, el a sali fei kaminda tabata ta bini ku mi tin hopi apresio, ègt hopi apresio p'e te ku awe. Anto el a bisa mi, No señora, nos tin ku ban operá kasi mesora pasobra e ta e ta e ta algu ku ta bo sa ku mester di atenshon mesora. Anto mi ta kòrda ma ora m'a operá Ora ku m'a bin bei, el a bisa mi, Señora, nos tabata net net na tempu. Anto, bo sa, n'e momento ei, einan si tabata, einan si mi ta bisa ku mi por, e a bisa mi por, mi a eksperenshá e trauma, pasobra m'a sinti manera e e, dus asina m'a kana buska yudansa tur e tempu, Anto mi por a muri, anto nun hende no a skucha mi. Anto pa ami e kos den momento ei, e tabata e echo di no wòrdu skuchá, so ami ta bisa muri nos tur tin ku muri, anto ya, mi no ta mi no ta sinti mi no tin miedu di morto, pero ku bo ta wòrdu, ku bo ta alertá, ku bo ta bai kaminda hende ta mester yuda bo, ku bo ta pone bo konfiansa pa yuda bo, anto ku ora si e komentario a bin ku a bisa mi manera, ey bo sa ta Bo peso mi ta pensa manera e e siendo ku hopi mas promé por a hasi algu pa mi ku mi no por a evitá ku mi a yega aki na nan. Awor, un kantidat di kuantu tempu despues ku e dòkter ku a val in a bisa bo e kos ei, Bo a haña kontakt ku e otro un dòkter ku a bisa bo ku bo ta nèt na tempu? Tabata januari, dus februari, mart, dus tabata mane tres luna despues ongeveer. Wow. Anto mi ta bisa esei, anto kòrda bon, despues di esei bo ta keda kada bes na man di dòkter, bo mester bolbe operá atrobe. Dus kada un eksperensha den hospital ku e echo ku bo ta pèrdè kòntròl. Entonces esei ta e parti di medical trauma ku hende ta sinti ku bo ta pèrdè unu, bo ta pèrdè kòntròl di bo kurpa, bo ta pèrdè kòntròl di bo bida, ma ora bo bai operá, bo ta hasi un bon propaganda, pero lèterlik bo no sa ki ta pasa ku bo, bo ta den man di un par di hende, ami semper promé mi bai semper mi ta hasi orashon, mi ta bisa Señor mi ta den bo man, mi ta gradisí Dios pa e dòkternan, pidié guianan, pero uiteindelijk mi sa ku mi man ta den bida di Dios, pero ku bo ta N'e momento ei bo ta pèrdè kòntròl, bo no tin kòntròl. Si un kos bai bon, un kos bai malu, bo no tin kòntròl. Bai, bo ta bai, bo ta bini, bo no sa mes. Mi ta kòrda tin bia ku mi a bai operá, anto m'a bira ora m'a habri wowo mi ta manera, dòkter ki ora nos ta kuminsá? Anto di kuminsá ora nos ta kla kaba. Anto ku mi ta pensa manera, e e, dus eigentlik asina tambe Bo no sa kiko bo sa, bo ta pèrdè e gevoel di ey mi sa ki ora mi por drumi, ki ora mi por lanta. E otro un kos tambe ku ta ku ta un un di e aspektonan di medical trauma ta ku bo ta konfia spesialistanan, anto ku uiteindelijk bo ta ripará ku e e no ta manera un betrayal of trust ku bo no bo konfiansa no tabata bon pone, anto uiteindelijk kiko esei a pone pa mi ku Pa mi despues di esei unu m'a kai den un dep pero mi no tabata kier a mi no tabata por a konfia mi kurpa mas. Nos tin ku ba nos tin ku ba un korte. Sí. Nos tin ku ba un korte i Sholèn pasobra e ta bai profundo e ta bai profundo riba lokual ku bo ta konta aki hòmber ya bo a relashoná bo mes ku e historia aki. Nos ta bai un break, ta bai un korte komersial i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku e parti akí pasobra lo mi ke sa ki ròl e zùster ku e dòkter ku e pasobra e grupo di enfermeronan òf e grupo médiko aki tin den prevenshon di lokual ku bo ta sinti i anto mi kier a bai bèk tambe kon bo a sinti bo mes emoshonalmente maske bo a ke bunita hui mi por komprondé pero na e momento ku bo a haña e komentario ei ke kon si a hasi ku bo. Despues ku bo a sali ficha dòkter i bai bo kas pensando ku, ah no, e bala ta mi peso, loke ta dip, nos ta bek un djis, djis pa bo sa. Ta mira e bunita kashinan aki ku tin spesialmente pa bo baño aki na Everyday Furniture. Ami ta kere ku un di e kashinan aki ku ta bira tambe spil lo lusi espektakular den abo su baño. Pochinan di wc ku bo ta haña aki na Everyday Furniture tin diferente koló, esnan mas haltu, esnan mas abou. Diferente estilo, tur super chic. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble wafel òf Watchers ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, Taste Happiness. Mi yunan, felis aña! Nos tin un sorpresa pa boso. Ja? Ja, ik moet op zakenreis, maar in mei ben ik terug en daarna gaan we naar de WK. Mundial! Sí, pero nos ke algu di boso. Koperashon! Koperashon! Awel, tende, ami ta e mangusano, mi tin ku tur kos pa laba outo i mantené outo. I hiba mai unda ku mai ke bai. Awel, ami tambe ta bai mangusá, bai kumpra kos pa yuda mai kushiná anto limpia kas no. Bo ta mira no, pa funchi mara mester alé. Mama wa, Una rosa yega, mama wa, Una rosa yega, mama wa, Una rosa yega, mama wa. Pa un kabei natural den style, bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Nan ta spesialisá den kuido i beyesa di bo kabei natural. Si bo ke peña flat twist òf bo ke hasi vlecht, kualke modèl di peña ku bo ke peña, nan ta kla pa hasi esaki. Si bo tin un aktividat, por ehèmpel kasamentu, risibimentu, loke sea ku bo ke hasi, anto bo ke bo kabei natural lusi, Naturals of Curaçao ta ofresé bo esaki. Si e kabei ta pèrdè su densidat, tambe nan tin tratamentu spesial pa ku esaki. Aki den pantaya bo ta mira nan number di telefòn i e orarnan i e dianan ku nan ta bri. Tuma anotashon di esaki, tra bo sita riba nan wèpsait pasobra mira aki, Tra bo sita pa bo no keda fondo. Ora ku bo hasi bo kabei, mira aki, mesun kontento ku abo ta keda, bo pòtmòni tambe ta keda. Pues, pa bo beyesa di bo kabei natural, bo mester ta na Naturals of Curaçao. Bo ke un make-up simpel, bunita, na bo kas. Ya bo no tin ku kai den strès. Pa bo yega na e lugá ku bo tin ku bai, bo tin ku bèl òf app Payola. Payola ta bin kaminda bo ta pa hasi makiahe manera bo ta deseá. No importá si bo ta na banda riba, banda abou, banda meimei, unda parti ku bo ta, Payola ta bini pa duna bo e makiahe manera abo ta deseá. Manera bo ta mira e makiahe ku nos tin, mira ki Payola ta hasi esaki i diferente otro, dus si ta pa grupo, pa kasamentu, pues pa e aktividat ku bo tin, Payola ta hasi esaki pa bo. Aki den pantaya bo ta mira nan number di telefòn, tuma anotashon di esaki, app tra bo sita i si bo tin un aktividat, kasamentu, risibimentu òf fiesta, loke sea ku bo ke hasi, Payola ta e kla pa duna bo e makiahe ku abo ta deseá. Pues, pa un bunita makiahe, Payola! Hey dama, pa e dress ku abo ta buska den style ku ta sinta bo manera abo ta deseá, bo tin ku bai na Chica Wow aya na Fokkerweg pegá ku Tire Sales and Service del Caribe. Nan tin e dress dama ku abo ta buska. Aki den pantaya bo mira lokual ku nos a lusi awe ku ta e shimis koló manera maron, brons asina ki saká ku e botonnan blanku kombiná huntu ku e sapatu krèm. Nan tin diferente koló di e shimis aki, anto bo sa kiko ta sinti kómodo te shimis aki. Pues pa kalke okashon simpel ku bo ke bai, e drès aki ta kai manera ta bisa sinta. Pues dama, Aki bo ta mira e orarionan ku nan ta habrí, tuma anotashon di esaki, bishitá nan página di Facebook page, ha, pasobra chika wou t'ei pa abo keda wou. Promé ku e break nos a papia amplio enkuanto kiko ta trauma médiko anto Isherlene a tabata konta su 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 eksperensia Den su proseso ke tabata pasa promé ku nan a diagnostiká ke ta tin endometrosis, anto ku tur e kos aki a bin kontribuí na e trauma médiko ku nos ta papia di dje. I klaro ku tin diferente tipo di trauma, pero ora ku bo kurpa mes bo no por konfia e ta bira un otro kos. Anto E promé ke pa ke break tambe, òf ya, promé ke korte komersial, el a bisa ku el a sinti un kaminda ku el a, su konfiansa a wòrdu traishoná. Anto ami ta kòrda mi di, mi tin ku bin bèk riba mi pregunta, ora ku e ta sinti un kos aki bou, ah, bo ta bai na dòkter bisa dòkter, bo sa mi ta sinti un kos akinan, anto e dòkter pa falta di konosementu no sa, E dòkter a duna e komentario, Ah no, bo sa, mi ta kere ku e bala ei por ta bo peso. Mi men lòs for di ku bo ta bo tin bo doló kaba, bo trayektoria di doló, bo ta tene komentarionan manera mi a menshoná, pero bo a sali afó. Pero promé ku nos yega kon bo a sali afó, Kontinuá ku lokual ku bo a menshoná na momentu, Ishelan, ku bo a sinti ku bo konfiansa a wou traishoná anto bo a baña kai den un dep. Sí, mi ta kere ta mas despues di e ora ku bo a bisa despues di operashon ku dòkter a bisa manera e tabata un par di nos tabata nèt na tempu na ora un dos dia mas tabata fatal anto na e momento pa mi tabata manera E e, dus bo ta bai dokter pasobra bo ta konfia ku bo ta bai dokter bo ta wòrdu yuda, bo a kana dokter, bo a bisa e temporada ei foi oktober te ku mart, sin por wòrdu yuda bo ta sinti manera e e bo no, bo kon bo ta hasi tin konfiansa den e sistema médiko. Anto un konsekuensha di esei tabata ta ku despues tambe tabata dura hopi bia pa mi bai dokter òf ku mi tin un doló mi ta manera ai no yu. Ai, pa mi tin ku bai pasa den e koe atrobe, mihó mi no, mihó mi wanta, òf bo sa e ta pasa. Dus anto riba dje, pa kolmo bo no por konfia bo kurpa tampoko, ku bo ta pensa ai Dios sa atrobe ta e ta pasa. Dus e ta bira hopi difísil pa bo por unu konfia bo kurpa, pero tambe pa bo ta kon ta bisa habrí pa bo bai dòkter. Pero. Den mes tambe tin periodo ku ora ku bo sinti sierto kosnan ku ta manera, Hesus ei, Hesus ei, no, na mi kore bai dòkter ku por ta juist e ora ei bo ta muchu lihe pa bai dòkter, ke men di bo ta sali kompletamente fo'i balanse. Un kos tambe ku no ta yuda e kousa ta ku kòrda bon despues di operashon ta bo tin ku keda, mi mester a keda bai Miami. Otro tipo di komplikashon ku a pone ku mi mester a bai dòkter kada bes, bai hasi tèst, bai hasi èko, ta tin un temporada tur siman mi mester a bai hasi èko, anto bo sa kiko ta laf ku bo tin ku tur siman bo kurpa letterlijk ta manera kos ku ta bo ta bisa propiedat publiko. E mi sa ku no ta asina, atrobe un tiki dramatica, pero e ta sinti manera pasobra bo tin ku bai, bo tin ku kita paña diferente di ta bin hasi echo. E tipo di echo ku bo tin ku hasi. Si, ta diferente, anto e kos ei e ta hopi vervelend, anto mi ta bisa un kos tambe ku no ta yuda Of ku juist pa yuda ta kon e hendenan ku ta traha den e área ei ta trata. Mi ta kòrda tin un mucha muhé ku ta traha na Advent Ziekenhuis ku tabata hasi echo ku e señora aki tabata tremendo. E ta papia ku bo, e ta kalma bo, e ta masha kon ta bisa hopi profeshonal, hopi aardig ku semper ta manera señora mi sa ke ta hasi doló, dus e parti aki ta bai hasi dus prepará bo Anto kompará ku otronan ku ora bo yega pasobra bini hopi kara ta trose òf ku ta òf ta duna komentarionan manera dòkter ta no ta keda manda e hendenan aki kaminda ta un ta e ta disidí ku ta sput anto ku abo komo pashènt no ta eigenlik asina no ta kai bou di bo pero ku mi por komprondé atrobe di otro un banda mi ta komprondé ku hende por tin un sierto frustrashonnan pero ku e ta pa ami ta hasi òf pa un pashènt anto E ta hasi eksperensia hopi mas mihó òf mas pió mi ke men. Òf ta tin un bia ku mi a bai ku doló pa mi a bai traha afsprak pa echo atrobe, anto mi ta kai sinta anto mi a haña un doló masha duru mes ku mi a manera letterlijk sintá riba e stul mi a manera sak di doló dal un gritu. E señora mi dilanti a keda e tabata trae su computer el a keda gewoon trae su computer manera nada no a pasa. Anto ku mi ta pensa manera E e dus gewoon ta manera doló di hende no ta importante. Un señora ku otro hende ku ta traha einan a para keda wak mi manera van hey bo ta oke? Anto ora el a mira ku e doló a sak el a sigui bai. Dus tur esakinan ta kosnan ku abo komo Bo a bisa zuster ku bo ta traha na Bali, ku bo ta dòkter, whatever ku bo ta, ku abo por hasi e eksperensha pa e hende mas mihó òf pió òf ku bo por kontribuí na hende su trauma si òf no. Pasobra ta esei tambe ta ta nos pregunta no, ki ròl e hendenan aki tin pasobra Ijolan wak den e kaso aki ku mi por Mi mi wak den aspekto komo sikólogo, mi ta kere dor ku bo tin hopi aña di eksperensia komo sikólogo, por ta bo ta tum'ele normal kisas, pa motibu ku bo ta pensa òf nan a puntra bo, na e momento ku e zùster a hasi e kos ei, ku bo. Bo a pensa mesora ku ta frustrashon lo e por ta tin? Kua reakshon ta ta? Pasá n'e momento ei, esun pida di Lázaro ku mi a konta, n'e momento si mi tin ku bisa mi a sinti mi hopi malu, mi a sinti manera ku mi no tin, bo no tin balor, òf ya pa ami no ku ami no tin balor pero ku hende, doló di hende no tin balor. El a molestiá mi hopi, Pasobra mi sa ku hopi bia mi por relativa, mi sa ku e kos no ta kontra mi, e kos ta probable, e kos ta probable, e kos ta e persona, e no ta bisa algu di mi, e ta biba n'e persona, pero n'e momento ku mi ta den doló, ey, el a hasi doló si. N'e momento el a hasi doló, anto atrobe ami por bai kas, anto kòrda mi mes ku tende, no ta ku bo, e kos no ta, no tin ke ber ku bo, e tin ke ber ku e hende, pero mi ta pensa si, pero kiko ta pasa den otro pashèntnan, otro hendenan ku ta den doló, ku ta pasa den mesun kos ku no por relativa. Kuantu mas daño e kos ei ta hasi un hende, pasobra bo no sa kiko e ta pasa den dje. I un hende ku bo a pasa den doló, konstantemente pasa den doló no, ya kaba e ta swak bo kapasidat pa por relativá, pa bo por verwerk. Anto di abo ku ta traha einanan ta bira hasi e situashon hopi mas pisá pa e hende, kontribuyendo pa hasi hende su trauma mas pisá. Yes. Awor, un hende ku ta pasando den trauma. El a scucha bo experiencia Isherlene y e por a relata su mes completamente cu bo. Pero wara, prome cu bo contesta mi esey, mi ke bay bek, aunke bo a conta e pida aki, mi ke bay bek na e pregunta cu mi a haci anteriormente, na e momento ora cu e dokter atrobe, pa falta di conocemento, a duna bo e comentario. Ku ta bo peso e bala ei ta. Pasobra e ami por bisa ku ama trauma para aki, pero e kos a keda pegá den mi mente. Klará mi kon bo a handle. Pasobra na e momento tabata frustrashon, pasobra mi ta pensa manera no, imposibel, bo mi ta gordita si, pero no den no full proporshon ku pasobra bo tin un bala Ta ègt na bo barika, ta ègt manera un bala na mi barika. No, pero bo no mira bo mes gordita tampoco, Ishle. No, gordita bonita, why not? Ok. Otro, ey, otro programa. Sí, otro programa, ba sigui No, esaki. pero, dus na e momento mi tabata mas frustrá pasobra mi ta pone, e, e, anto bo ta bisa mi un kos ku mi sa ku no ta kuadra, pero mi tin ku bai kas pasobra seka ken mi ta bai. Ta abo ta e Dokter di kas den momento des ta abo por manda mi otro kaminda of manda mi kas. Dus tabata mas frustrashon. Pero na momento ku mi a bin bei ku dokter bisa mi, ey bo sa, e kos aki tabata fatal, e momento ei si tur kos a bira hopi mas erg pa mi. Tabata manera pa ami, pasobra kada persona ta tin sierto pensamentunan ku ta bini ku ta hasi e trauma mas pió, anto pa mi tabata mi no a wòrdu skuchá. Mi no a wòrdu tumá na serio. Ke men di uiteindelijk next time ku un kos pasa mi, Mi sa ku mi ta yega na tempu si òf nò. Anto esei si ta e kos ku ta influenshá ku ta laga bo sinti manera e e des eigenlijk un tin skapatoria pa bo. Anto esei a hasi e kos èrg na e momento ei. Anto einan mi ta kere Dios a kai aden. Dios a kai aden pasobra Dios a mira bo angustia, El a mira bo doló, El a mira bo proseso ku bo ta pasa aden ku bo tabata na tempu. Pasobra ta un periodo di tres luna. Magina bo Isholan basá riba e eksperensia pa keda kas. Anto, Lo bo no ta anto, sinta aki nan pero, pa konta. pero komprondé si, mi tabata tin un siman tabata bay tra ku doló ku mi tabata kana dublá. Wow. Pasobra ya kaba a bisa mi asina tantu ku bon falta nada ku ora bon fin eind oktober. Na, na mart a mi a bay di a mi kuminsá traha numa pasobra mi ta manera ya e doló tin ku pasa, trabou Bo tin tin ku ku biba sigui. kuné. Sí, mi tin ku lèterlik biba kuné. Anto ora ku mi a kuminsá bay traha mi ta kòrda Henter e siman ku doló djaweps doló ta bati mi, mi ta manda no, ok mañana mi tin un par di koe hasi na trabou, dus djabièrnè mi a bai tra, mi ta kana doblá, despues mi di no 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 wara na mi bai dòkter promé ku bira wikènt, anto e ora ei bo sa pa mi djis wak tòg pasobra e doló a kuminsá bira un tiki mas èrg. Pasobra atrobe kora bo ta onderschat bo doló, bo no por konfia bo kurpa mas, dus kasi sigur ta druk mi ta hasi. Dus ta te na momento ku mi ta pensa manera e e awor aki si ku mi ta kara doblá mi ta manera no ban wak Ni doblá no ta yuda mas. No no anto den momento mi a bai mi a bolbe bai ku a hasi ku dòkter a anyway ku nos a sa ta kiko tabata pasando. Señor Ishalan, awor mi ke bai bèk na e pregunta ku mi a hasi, kon bo a Sal afó. Ok. E promé kos ku mi a hasi, souiso pa ami tur kos ta kuminsá i kaba na Dios, dus mi tabata hasi orashon, pidi hende hasi orashon pa mi, pasobra na e momento ei mi tabata asina down ku no ta tur ora mi mes ta por a hasi orashon. Dus mi tabata pidi di hende, mi mama tabata Tur dia, tur momento, souiso mi kasá, anto ta tin hendenan speshal ku mi ta pidi hasi orashon, anto a yega momento ku mi mester aseptá ku mi tambe mester yudansa. Pues ku mi tambe a bai a tuma un par di seshon segun sikólogo. Anto uiteindelijk, des pa awor aki te ainda, pa e mester e tabata un kaminata pa mi a siña konfia mi kurpa mas tantu ku no tur bia ainda ta bai bon. Pasobra mi no sa ki ora ta, bo sa e doló atrobe dor ku mi a siña wanta doló hopi, mi no sa ki ora mi e doló ta hopi haltu òf ku mi kurpa ta hopi malu, mi no ta bewust. Dus mi tin ku bai para pensa. Ya bo no ta konsiente. Kon si, kon mi ta ora mi ta bon. Anto mayoria bia ta ora mi ta Bon bon mi ta manera, ah no, awor mi ta sinti mi bon, pero n'e momento ei semper ainda mi ta duda. Anto atrobe ta un caminata pa mi por siña confia mi curpa mas tantu, anto sa ki ora e doló cu mi ta pone ban bisa e doló, mi ta wak loke mi ta haci, mi ta rate e doló di cero te dies, dies mi ta corda e momento cu mi ta tin mas doló, anto tur cos in de tussen mi sa cu ah ok no awor aki ta cuater, ah mi sa tambe cu Cierto momento e dolor aki ta subi baha, si despues tanto tempo e no e no baha mi sa eori cu mi ta tuma mi ta bay dokter eori. Pero dus, pero awor aki despues cu bo worde diagnostica cu endometrosis, cu basa e tempo a pasa, bo ta pasando e mes un tipo di dolornan pa mi por comprende bo bon? No, pero dus door di tanto operacion mi a keda cu otro tipo di dolornan cu awor ke mende cu ta despues di operacionnan bo tin cu bay Siña konosé nan atrobe pa bo konosé bo kurpa mas mihó. Anto ki konseho bo ta duna famianan ku ta Kon sa mi korda pasobra mi a maya señal di nos tempu aki. Dus ki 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 konseho bo ta duna famianan ku ta ku tin ku deal ku hende ku e trauma e tipo di trauma mediko aki? Ami ta kere papia hopi, papia ku e persona, wak ke ta sinti, no desmes e persona, anto vooral comentario di manera bo ta exagera bo mes atrobe, eseinan sowiso no ta yuda, si bo ta pensa pasobra e hende por ta ta hyper alert ku ta pensa mesora ku el a sinti algu e ta pensa ku an ta muri mi ta bay muri ku bo por bisa ey bo sa mari para esaki serka bo ban purba wak bo sa tene kon e dolor ta anto mi ta bisa semper Midi e dolor, sero te dies, kon e ta, ok, bon, mester hasi algu, kiko, anto puntra tambe kiko bo, kon ami por yuda bo. Pero un kos ku mi ke pa famianan tambe, abo komo famia ku a pasa por ta den un hende ku un malesa kroniko òf ku ta malu konstant, por ta bo tambe mester yudansa pasobra bo tambe a pasa e dolornan pareu ku e hende. Anto ta semper ta bon pa bo por, bo sa take care di e otro pero take care di bo mes tambe. Yes. Gisela, nos ta bai un parti dos. Nos ta bai un parti dos den edishon aki, si, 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 pasobra nos no a ni papia enkuanto e ora ku trauma prolongá kita su konsekuensia. Nos no a bai den e e e profundidat di oke, baña bo ku e tipo di trauma, anto bo no ni sa mes den su, bo sa bo no ni sa. Ku ku e ku bo ta den, anto kon pa bo por sali afó den su totalidad? Bo awor kita e kas aki ta di abo. Sí. Pero ora ku nos ban papia en kuanto di lokual ku mi a menshoná ei, e esei ta otro un área. E esei ta otro un área, anto e famianan rondó ku nan ta rekonosé ku bo ta den bo trauma, pasobra esei tambe tin. Pasobra trauma pédico ta bai hopi profundo, hè? Kerem ke mi awor ke esaki awe nos a trata kiko tabata e eksperensia di Isholen. Pero tin diferente otro tipo di traumanan médiko. Ami ta kòrda ku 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 un ser kerí di mi, mi tambe a pas'é ku tin un kaminda, laga nos ta sinsero, mi mi ke wak kon ta pronunsi'é, bo ta haña rabia. E no ta korekto. Pero ora ku bo mira ku bo ser kerí a a bira pió pa motibu di ignoransia òf ya falta di konosementu, manera mi a bisa e komentario ku a wòrdu duná, bo a ña bo ku un kos asina ei ta yega un kaminda ku bo ta bisa mi ta bai demand'é, pero ora ku bo demand'é e no ta kita tòg. E kos ke hende ta den ke men nos tin ku bai un parti dos. Isolèn, un miyon di danki pa ta ku nos den e edishon aki di Djis pa bo sa. Danki pa kompartí bo eksperensia i nos tin mas pa kompartí. Isolèn, si un hende ke komuniká ku bo, ki number di telefòn nan por hasi esaki? Si, e number di telefòn mi ta bisa semper manda app, manda un whatsapp, sinku diesdos, sero shete, sero sinku. 5 12 0 7 0 5. Dus awor aki si un hende ke traha un sita, e ta den su trauma, e ke traha un sita ku bo, esaki ta posibel? Ta posibel, pero awor aki mi a kabi kuminsá ku un wachtlijst. E e. Si, awor aki mi a kuminsá mi a kabi kuminsá ku un wachtlijst, pero souiso e rei asina si nos si asina si hende traha e sita fe awor aki e rei mas lia ku ta posibel e por haña un otro e por haña un sita, si. E ora e app Tra bo sita pa bo por bishita Ishalan of ya lo bo recomende na un otro cu tambe cu lo por trata di e mes un forma. Ishalan un miyon di danki pa ta hunto cu nos y danki pa sigui ta hunto cu nos. Ki ta bo ultimo palabra pa nos audiencia awe? Ami ta pensa vooral pa hendenan cu a pasa den trauma medico cu a pasa malesanan cronico, ami lo bisa cana e caminda pa bo por siña confia bo curpa mas tanto, anto Papia. Bo sa, si tin algu, no keda ketu, anto si bo ta sinti miedu òf ku bo ta ripará ku bo ta kontrolá bo kurpa dimas òf pa kada un kos bo ta bai dòkter òf juist bo no ke bai dòkter, buska yudansa pasobra tin yudansa. Yes, danki. Bo a skuch'é. Buska yudansa pasobra tin yudansa. No keda kuné pa bo so i keda bisa, ah no, mi tin ku biba kuné, pasobra manera pasa ku Ishalèn por pasa ku bo. Bo por ta Tòg nèt na tempu. Para ketu na esei. I nos ta finalisá ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá nos programa kuné, anto kòrda share, share, share e programa aki, e edishon aki ora ku bo por wak e bèk riba nos kanal di YouTube òf Facebook òf nos wèpsait djis pa bo sa. Dios ora ku bo wak e, like. Follow nos riba nos pagina di Facebook, den e kaso di YouTube. Subscribe ya ora ku nos pone e edishon aki bek riba nos plataformanan sosial ku mi a menshoná, bo por haña un notifikashon, anto bo por wak e programa bek i kompartié ku bo ser kerina. E versíkulo bo ta haña esaki den Dos Reina, kapítulo seis, versíkulo dieseis, i e ta bisa asina aki, lesando for di Vershon Beibel Santu, Asina el a kontestá, No tene miedu, pasobra esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan ku ta ku nan. Bo a skucha e kos aki? Kier men, Esnan ku ta ku bo, e Ser Supremo ku a krea bo, Dios ku a krea bo ku tin bo den eksistensia, e ku su ehérsitonan di angel ta muchu mas ku e enemigu ku ta hasiendo bo tur e daño ku ta pasando ku bo aki. Anto ku ta duna bo e tendensia di deskonfiá, ku ta duna bo e tendensia di sinti bo asina malu òf sinti bo asina Peor di lo peor i di foral ora bo kompará bo mes ku otro anto aki Dios ta bisa bo, bo ta muchu viktorioso pa keda víktima di bida i si bo ta den e situashon e ta pa un motibu pero lo bo tin viktoria den un manera òf otro pasobra esun ku ta ku bo kende a krea bo ta muchu mas ku esun ku ta kontra bo. Mi ta laga bo ku e palabranan akí atras i nos ta topa den e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.